Meunyoe bak preh 1 Januari, oh, ma kafé-kafé nan, kafé. 1 Januari cukup teunang até. Begitu malam ini, malam terakhir bulan 12, besok 1 Januari, itu kafir-kafir duduk di lapangan. Duek bak lapangan, duek bak binéh laôt, mereka panggang eungkôt, meunyoe peugöt konser dangdut dan sebagainya, hanya menunggu jam 00. Watée karab trok meusapat jarom jeuem bak poh 12, nyan beu-beu teuk ada hitungan mundur. Sampai musoh raya-raya ramé-ramé, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54. Watée ka trok beu teuk, dua, sa, oh, aduh. Tang-tang lagée keuneuk trek nyawöng tadi. Ban meusapat jarom bu, wah, senang sekali. Happy New Year, good, good New Year. Pokok jih meunan lah bahasa. Selamat tahun baru. Nyang na beudé timbak watée tahun baru 2026 misalnya, 2027 dan sebagainya. Nyang na beudé, hana beudé ngon meurucon, meurucon. Nyang hana meurucon, yub trompet. Pom, pom, pom. Nyang bak tanyoe kan budaya. Saya pernah ceramah di tengah kota Langsa malam tahun baru. Rupanya malam nyan hana tateumeung peugah. Jiyub trompet, pom, pom, pom. Nyang jak ngon becak lom nyan trompet tu. Malam nyan paih poh 12 su meurucon, buang brum meurujih lam kota Langsa. Ilôn tuan lôn dakwah malam nyan lagée tatong iék lam ujeuen. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Tunggu tausiah beserta doa yang akan disampaikan langsung oleh Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cu. Saya selaku MC mengundurkan diri di hadapan hadirin sekalian. Mohon maaf atas segala kesilapan. Terima kasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Al-Mukarram, waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du, puji beserta syukur sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah. Allah yang telah memberikan kita nikmat bermacam-macam nikmat. Di antaranya nikmat yang paling besar, Allah ciptakan Nabi Muhammad untuk kita. Lalu Allah ciptakan kita menjadi umat Muhammad. Apa acara foto-foto apa? Selawat teriring salam, mudah-mudahan senantiasa Allah curahkan dan Allah lipat gandakan kepada junjungan alam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik itu ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Abati beserta keluarga. Mudah-mudahan senantiasa Allah limpahkan taufik dan hidayah kepada beliau dan keluarga. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya, juga kepada orang-orang tua kami yang telah berhadir pada malam yang berbahagia ini. Alhamdulillah, singkat saja cerita, malam ini kita berkumpul ramé-ramé, tameusapat ramé-ramé nyoe, tujuan kita adalah untuk mengambil hikmah atau untuk mendapatkan ilmu. Jadi, tajak bak dakwah nyan tujuan untuk ngat meureumpok ilmu, ya. Nah, dakwah itu, dakwah makna dakwah mengajak. Tapakat ureuëng, ho nyang tapakat. Makna umum daripada dakwah mengajak manusia. Taajak kepada kebaikan, dakwah. Taajak kepada kejahatan juga dakwah. Tapi kalau dinamakan dengan dakwah Islamiyah, artinya mengajak manusia kepada kebaikan. Nabi kita berdakwah dua macam dakwah Nabi. Nabi berhasil Nabi dakwah. Jadi Nabi tanyoe 23 thon geujak dakwah. Aneh luar biasa Nabi kita, beda dengan nabi lain. Nabi Nuh meureutôh-reutôh thon geudakwah, ada yang mengatakan 80 orang yang beriman. Nabi-nabi laén na nyang meureutôh-reutôh thon dakwah, hék dakwah. Nabi Muhammad 23 thon geujak dakwah, Nabi meuulang sa hantom geujak. Nabi Muhammad meu Medan hantom geujak. U Langsa Nabi tidak pernah pigi, tapi di Aramiah orang percaya kepada Nabi Muhammad. Nyoe nyang aneh. Tanyoe di Aramiah nyoe Nabi hantom geujak, tapi kita percaya kepada Nabi Muhammad. Kita cinta kepada Nabi Muhammad. Coba lihat keberhasilan dakwah Nabi. Jadi dakwah Nabi dua macam metode dakwah. Yang pertama dakwah beliau dakwah bil hal. Nyoe dakwah bil hal nyoe hék. Yang kedua dakwah Nabi dakwah bil maqal. Dakwah bil hal tingkah laku akhlak seseorang itu dakwah. Cara makan Nabi, cara tidur, itu dakwah, itu hal keadaan dakwah. Maka Nabi Muhammad dari segala aspek kehidupan beliau dakwah. Beliau jadi panglima perang, jeuet keu dakwah, dalam perang jeuet keu dakwah. Sehingga musuh-musuh itu takut kepada Nabi, segan bukan takut. Mereka segan. Jadi sahabat segan, musuh segan. Nabi sahabat, ubena sahabat Nabi hormat kepada Nabi, musuh juga demikian. Itu dakwah Nabi kita. Hayeue cara dakwah Nabi. Dalam perang ada akhlaknya. Alheuh nyan dalam berdagang, beliau berdagang harta Siti Khadijah. Sampai Siti Khadijah seorang miliarder, ureuëng paling kaya, jatuh cinta kepada Nabi. Padahal beliau hanya berjualan, beliau orang miskin, Nabi tanyoe ureuëng gasien. Dari segi beliau berjualan, beliau juga berdakwah, na dakwah. Dari segi kepemimpinan, Nabi kita juga menjadi contoh. Maka Nabi ini disebut uswatun hasanah. Nyan na peugah surat kon si uswatun hasanah nyoe. Nabi itu memang uswatun hasanah. Nabi menjadi contoh. Kita sekarang, nyoe lakée meu'ah, tanyoe uroe nyoe hanya membuat contoh. Jadi tanyoe peugah contoh hari ini. Itu walaupun saya sendiri. Tanyoe uroe nyoe banyak orang hanya memberikan contoh, tapi orang tersebut tidak menjadi contoh. Mana contoh memberikan contoh tidak menjadi contoh? Satu contoh, ada seorang ibu guru agama mengajarkan agama di sekolah. Bak SD, kadang-kadang di SD, beliau mengajarkan agama. Anak-anak, jangan buka aurat. Kalau nampak aurat itu dosa, anak-anak. Dosa menampakkan aurat. Jangan buka-buka aurat, ya. Jangan pakai celana ketat. Itu kata guru. Yang aneh, singoh watée jak, pas ke kota, anak itu dengan ayahnya jumpa guru agama itu. I guru agama nyan siluweue legging geupaké. Kepala tidak tertutup. Begitu jumpa, anak itu bilang sama ayahnya, "Ayah, ayah, ipat ibu lôn, ayah, itu ibu saya, ayah, ibu guru." Ditanya sama ayahnya, "Guru apa, Nak?" "Guru agama, Ayah." Teugeue lé yah, "Ma, nyan cit awak lheueh agama." Ternyata memberikan contoh tapi tidak menjadi contoh. Maka hari ini mengajar dengan mendidik lebih susah mendidik sebenarnya. Berapa banyak hari ini pengajar-pengajar atau yang belajar, mereka hanya belajar tapi tidak dididik. Orang-orang yang belajar tanpa dididik, mereka akhirnya kurang ajar. Ureuëng yang belajar tapi tidak dididik itu kurang ajar. Maka di pesantren ini bukan hanya diajarkan saja, tapi dididik. Bak pesantren nyoe kelebihan tanyoe pesantren. Jadi tanyoe tabeuet nyoe kon hanya geumengajar, tapi geudidik tanyoe. Apa beda mendidik dengan mengajar? Coba lihat. Kalau mengajar saja, kita mengajarkan orang cara sembahyang, tapeurunoe ureuëng cara sembahyang. Lheueh tapeurunoe ka abéh urusan. Tapi di pesantren kita diajarkan cara salat, kita dididik untuk salat. Suboh, waktu subuh, coba lihat. Hana tabeudôh tanyoe tajak bak kulah ie, ibeudôh ie jak bak tanyoe. Ya kan? Tanyoe hana tajak bak ie alang, "Hai, kuah jak, hai, kuah seumayang suboh." Ibeudôh ie tamong keunoe, ka tsunami pribadi teuh. Sebelum maghrib kita diajarkan, bu sigohlom maghrib ka lam musala. Baca Yasin. Ka cit tinggalan tu, seunang até teuh anak-anak yang pulang di pesantren, karena tiap hari kita dididik untuk baca Yasin. Maka kadang-kadang malam-malam teungoh tabaca Yasin di rumoh. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Pluk, mati listrik. Listrik biarkan mati, tapi hati kita tidak mati. Yasin takheun ju, geutanyoe meudalail takheun ju, alhamdulillahilladzi, musim macam duka takheun ju, jeuet, jeuet. Ya kan? Ka jeuet, kenapa? Sudah terhafal dan sudah terdidik. Tapi meunyoe han jeuet, ci coba lihat yang tidak terdidik. Kadang-kadang baca Yasin meunan. Ada ibu-ibu, suaminya meninggal. Begitu suaminya meninggal, dia menangis. Sira geuklik geumeupép-pép lom, geukheun lom. Ka kupeugah bak droeneuh bèk neujak bak khanduri. Neupajoh boh panah droeneuh na peunyakét lambung. Neuh ka meuninggai neuh. Sagai hana tem pantang. Lagèe-lagèe nyoe cit neuh. Honda kredit lôn tôb. Listrik lôn bayeue. Aneuk miet bak sikula lôn tanggong. Aduh, urusan lôn. Idroeneuh mangat neuh, lam kubu mangat. Ada kawannya di samping. Ni, bèk ka klik lé ni. Ka baca Yasin ni. Ka baca Yasin, Yasin. Hana deungoe ya? Ka baca Yasin ni, bèk ka klik. Neubi di Yasin keunoe. Rupanya geucok Yasin. Ha. Jameun ureueng jih na pernah geubaca Yasin. Ka 18 thon geumeukawen hantom geu-eu lé Yasin. Nyang keu watèe meuninggai lakoe geuh. Nyang keu sira geuduek nyan, até susah. Watèe nyan baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Awak baca Yasin. Rupanya karena beliau tidak terdidik. Putai lé. Hanjeuet keu basa Aceh, ya? Hék gok-gok bahasa Indonesia. Rupanya geucok Yasin dudoe kan. Bak Yasin. Meugeutôb Yasin geupeuduek, geupike jeuet geuh. Meugeutakat Yasin, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot geuh, peubuet amin lam Yasin. Maka lebih susah mendidik daripada anak-anak yang belajar tanpa dididik banyak yang kurang contoh. Di rumah sekolah diajarkan oleh guru, "Anak-anak, coba lihat ke papan tulis semua. Ini yang lempang ada titik di atas, ini i. Baca, i. Ini yang kakinya kedua ke bawah, a, a. Ini yang garisnya lempang ada kepala bulat di atas, p, p. Ini yang garis lempang perutnya besar, b, b." Anak itu diajar, tapi begitu dia pulang karena tidak dididik, rupanya dia lihat ibunya. Ikalon teuk mak, pruet ubé raya, mak ka 9 buleuen. Ibunya hamil, dia bilang sama ayahnya, "Ayah, ayah, itu b." Ditanya sama ayahnya, "Keupeue kakheun b nyak?" Geupeugah lé ibu guru, "Asai garéh teupat raya pruet b." Maka kita kembali kepada cerita Nabi Muhammad. Nabi kita bukan hanya memberikan contoh, tapi Nabi kita menjadi nya nyang langka. Nya nyang payah na. Kita sekarang kan banyak begitu. Lakée meu'ah. Na teungku-teungku, ada teungku-teungku banyak-banyak bersedekah, bék ria-ria neuh, sedekah akan dibalas oleh Allah. Kita yang bersedekah, as-sadaqatu tudfa'ul bala, dijauhkan bala. Rupanya teungku nyan meusigoe hantom geujok sedekah. Ternyata hanya memberi contoh, tidak menjadi contoh. Masya Allah. Maka Nabi kita, dakwah Nabi tanyoe yang pertama, beliau dakwah bil hal. Jadi tanyoe cara tadidik ureuëng ngon dakwah nyan, ibu-ibu yang perempuan tidak perlu naik ke podium, hana peureulée lagée nyoe tadakwah. Jadi dakwah di rumah. Di rumoh ju dakwah. Geuseuôt lé ureuëng inong man di rumoh tadakwah, taék di teumpat éh tapeugah haba ku. Hana payah. Coba seorang ibu begitu anaknya pulang, bai woe aneuk, "Assalamualaikum." Kalau anak ibunya pernah assalamualaikum. Ci tanyoe nyang lakoe, tanyoe nyang inong, watée tawoe dari kerja, entah pulang dari mana saja, begitu sampai ke rumah, "Assalamualaikum." Suami di rumah, "Waalaikumsalam. Silakan masuk." Ban tamong siap, baju tanyoe inong tamong dalam, teugom bak jaroe lakoe, siap, tacom bak jaroe lakoe. Dilihat oleh anak-anak kita. Kalau lé aneuk, oh begitu. Itu anak-anak pulang dari sekolah, aneuk miet woe bak sikula, iwoe lé pane-pane, "Assalamualaikum." Di rumah itu pasti ada assalamualaikum. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teugom mak, ayah, com bak jaroe ayah, com bak jaroe mak. Masya Allah. Coba kalau tidak pernah memberikan salam. Nah, kan? Ban iwoe aneuk kan sa bruh tamong lam rumoh. Tapi kalau ibunya memberikan dakwah, "Nak," tapeugah bak aneuk nyan, "Nyoe ka weue leumo, ya. Ini bukan kandang lembu, Nak. Keluar, keluar, keluar." "Kenapa, Bu?" "Keluar! Cepat keluar!" "Ada apa, Bu? Kenapa tidak ada salam masuk ke rumah?" Ya, ibu dah nemi ya dang luar, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ah, silakan masuk ke dalam." Di rumoh tanyoe na saleuem mandum. Ya, rumoh ureuëng Islam. Tapi ladôm kan, mak hantom saleuem. Ibunya sendiri tidak pernah memberikan salam masuk ke rumah. Begitu anaknya pulang diajarkan oleh Teungku Geupeurunoe lé Abati, anak-anak tebarkan salam, kalau pulang beri salam, di pesantren diajarkan memberikan salam, di sekolah diajarkan, i rumoh tidak pernah diajarkan. Rupanya anaknya mau praktek. Iwoe aneuk u rumoh, mak i teungoh geuseumeurah bak mon, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geusok lé mak i. Geubeudôh mak i geucok ija geupalét bak badan, geuplueng laju. Ban troh keunan geu-eu aneuk geuh, geukheun, "Soe bi saleuem?" "Lôn." Pike pane jamé tanyoe. Kan tatamong, tatamong maju. Kejak lét ma kejak lé. Ipike lé aneuk, "Ya Allah, Abati geuyue bi saleuem, Pak Guru geuyue bi saleuem, tée tawoe geuyue lét ma. Sedangkan ma lôn gobnyan, keu payah geuplueng gobnyan kulét ilôn likot." Ya kan? Maka dakwah Nabi yang pertama, kita kembali, dakwah Nabi yang pertama, dakwah bil hal. Jadi Nabi kita tidak pernah dusta, Nabi hantom sulet nyang dakwah Nabi. Maka di Mekah watée nyan teungoh sibok-sibok ureuëng duek rapat. Ipupakat keu nyang kafé-kafé duek rapat. Watée rapat-rapat nyan na nyang pernah mengusulkan, na Abu Lahab lam kawan nyan. Na ureuëng kheun lam kawan nyan, "He, he, he, bak lôn na ide. Muhammad, mulai hari ini Muhammad nyan bék lé takheun, karena Nabi kita digelar dengan Al-Amin." Apa arti Al-Amin? Ureuëng nyang paleng amanah, ureuëng paleng jujur Nabi kita. Maka untuk mendapatkan gelar Al-Amin nyoe payah that-that. Nyoe tanyoe nyang ka lheueh tajak beuet nyoe gohlom teuntée Al-Amin nyang meurumpok digelar Al-Amin. Nyang ka glah 10, nyang ka glah lapan, ka glah 15, ka hék tabeuet gohlom teuntée meurumpok gelar, nyang ka pasti almarhum. Nyang mandum pasti nyoe inong almarhumah. Watée keumah di baru meurumpok. Almarhumah, watée keumah ka meurumpok almarhumah. Tapi untuk mendapatkan Al-Amin payah. Siapa yang memberikan Al-Amin? Ya, rupanya ureuëng-ureuëng Mekah watée jieu Nabi jujur, amanah Nabi, sampai watée rapat kafé-kafé, ubena kafé rapat, ikheun lé kafé lam kawan. "Hai, hai, hai. Muhammad mulai saat ini jangan kita panggil lagi dengan Al-Amin." Geutanyong lé Abu Lahab lam kawan, "Meunyoe kon Al-Amin takheun, peue cit takheun keu Muhammad almarhum?" Kita balik saja, tabalek, bék lé takheun Al-Amin keu Muhammad, peue cit Al-Kazib. Muhammad itu pendusta. Abu Lahab nyang paleng beungéh keu Nabi, nyang tiep uroe, tiep malam geujak mita keusalahan Nabi. Tiep malam hana teungeut geujak lum-lum pat keusalahan Nabi. Begitu ada orang yang mengusulkan Muhammad ini kita panggil dengan Al-Kazib, Abu Lahab kon ateueh kursi geuék, ateueh meja geugrôp. Geubeudôh Abu Lahab geutunyok jaroe, "Lôn nyang hana setuju meunyoe keu Muhammad Al-Kazib." Kenapa? Saya lôn hana teungeut malam, kheun Abu Lahab. Tiep uroe buet-buet laén han kuteumeung peubuet, gadôh kujak lét-lét Muhammad, kuneu pat sulet Muhammad, hantom meusigoe kuteumeung Muhammad nyan sulet. Saya tidak pernah mendapatkan Muhammad itu dusta. Jadi Al-Kazib nyan han cocok keu Muhammad. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Kalau tidak cocok, apa juga yang cocok that Al-Kazib nyan?" "Nyang keu-keu," kheun Abu Lahab. Padahal Abu Lahab pembenci Nabi. Abu Lahab hana galak keu Nabi, tapi di saat Nabi digelar dengan Al-Kazib, Abu Lahab yang pertama tunjuk tangan tidak setuju. Begitu hebat dakwahnya Nabi. Jadi Nabi bak meukat dakwah, bak segala-galanya di pimpinan beliau dakwah. Maka dakwah yang pertama, dakwah yang paling bagus, dakwah bil hal. Nyoe mudah-mudahan geutanyoe ureuëng-ureuëng beuet nyoe, nyoe tadakwah. Kita orang-orang yang di pesantren, ini dakwah kita ini. Tingkah laku, akhlak beugét. Tatawoe u gampông tanyoe, beujeuet keu contoh ureuëng laén. Orang-orang yang di kampung begitu melihat kita, "Oh, ma awak dayah ka iwoe." Daerah-daerah Aceh Barat, daerah Meulaboh, Nagan keudeh, nyoe ureuëng-ureuëng beuet teuguwoe na, meu rumoh hana geuteumeung pajoh bu teungku. Rumoh nyoe geuundang, "Teungku, singoh cok uroe bak lôn pajoh bu teungku." Jameun di Pidie lagée nyan. Mugreb singoh bak lôn teungku, bu malam bak lôn teungku, cok uroe bak lôn teungku, rata rumoh payah tajak pajoh bu nyan ban dipeumulia tanyoe ureuëng-ureuëng beuet. Itanyoe uroe nyoe le teuh tawoe beuet nyang habéh gura meunan tawoe dari dayah, jangankan bak rumoh gob, mi rumoh droe teuh hai geu. Geukheun lé yah ka lét ma keu ka gisa lom lé u dayah. Geu-eu lé mak, geukheun lé mak, "Alai nang eu teuh ka susah, aku geude sapeue meupingan nang ka tem meurah kiban ilée ka gisa u dayah lé keudeh lom." Nyang aneh kan aneuk-aneuk inong. Nyoe contoh lôn peugah kon hinoe keujadian. Aneuk-aneuk inong nyoe watée bak dayah ta-eu lam bilék, ci eu, ci pereksa kama-kama. Nyan kama aneuk agam ngon kama aneuk inong jauh that beda. Ban tapeutamong lam bilék aneuk agam. Puténg rukok, duek nan jai. Ituléh bak bintéh, "Kamar ini, asbak tidak seluas kamar." Asbak tidak seluas kamar, tapi abu rokok di mana-mana. Peunoh ngon abée rukok, bée, udi kipah angén, hana deuh lé droe, hai tem untai puta kipah angén dan tajeungeuk pat kipah. Nyan dub le labah-labah ka bak kipah angén. Nyan hai tem tampôh. Kaso, ya Allah, dangku nyan sarong bantai, meunyoe tutong kama sarong bantai hai pajoh. Nyan aneuk agam, nyoe lôn peugah keu aneuk agam. Oh, ban ta-eu nyan, masya Allah. Iluweue kolor ka meulat-lat, ya Allah. Iluweue jak u blang inan. Iluweue jak u blang inan, ija seumayang pih inan. Musapat inan, peunoh lam kama. Nyan aneuk agam. Aneuk inong ban tatamong lam kama aneuk inong. Kitab rapi. Bersih. Teumpat éh lagak. Gleh. Ikeue kama na bungong. I dayah, eunteuk tajak u rumoh jih, lagée eumpung bui. Ternyata, hai tapuwoe u rumoh, han jeuet keu cuntoh. Meunan cit aneuk agam. Watée di dayah, uma masya Allah, na nyang hana teubiet-teubiet lam musala inan, sabe lam musala Yasin bak jaroe. Seumayang rawatib hana pré-pré. Ban woe u gampông meutupi dan bak ulée. I sampéng masjid tinggai, u masjid han teuijak. Nah, nyoe kon hinoe lôn peugah, nyoe ceurita nyoe jauh, ceurita jauh. Maka han jeuet keu dakwah. Aci tanyoe, lai agam-agam, begitu tasigoe-goe pri tawoe u gampông, begitu sampai di kampung, azan di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru, baru, baru. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan contoh. Itanyong gob, soe azan lé? Aneuk si pulan. Nampak ibaratkan bak dayah. Masya Allah, seunang até. Ya kan? Tanyoe ureuëng beuet, Teungku. Nyoe tanyoe ureuëng beuet. Nyoe dang-dang tapeugah keu Muharram, meunan jih cit teulat nyoe. Nyoe tanyoe ureuëng beuet, Teungku, bahagia udeb. Mak-mak teuh meunan ureuëng-ureuëng chik teuh seunang udeb. Meusti tajok aneuk samalanga. Ayah sakét i rumoh, watée sakét ayah, geukheun bak mak, ka telepon sigam jak kayue. Atau memang ka hanjeuet tapeugah haba pih sakét. Watée sakét geubeudôh mak geutanyoe hana HP geulakée HP gob, telepon samalanga, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Aneuk lôn, Teungku, nyang di Aramia, Teungku yue woe siat, ayah ka sigoe minggu sakét, hana leupah bu." Pengumuman Teungku Pulan, harab keu Pulan, keu posko sebentar. Ya, amanah daripada mak droeneuh geuyue woe, ayah droeneuh ka sigoe minggu sakét. Ya, kamoe di Samalanga, kamoe meudoa mandum, mudah-mudahan ayah droeneuh bagaih sembuh. Gét, gét. Ibeudôh aneuk sab teungoh malam, Teungku. Icok kitab, ipasoe kitab lam tah, ibeudôh iseutôp moto dari Samalanga. Seutôp moto Kurnia, Anugerah dan sebagainya, bai seutôp moto, tanyong, tanyong lé keunen. "Oh, Dek, Langsa, Bang, Aramia, Langsa." "Oh, ék ju, ék ju." Gluk ék. "Padum péng, Bang, ongkoh moto?" "Aramia, Bang, ka jok péng meu 150 mantong dari Samalanga." Bang, hana péng. Bang, nyang na péng 70 ribée, nyang pat, Bang. Ilôn ayah aku sakét, Bang. Uma kiban cara teuma. Meunyoe hana patéh, Bang, nyoe pat kitab nyoe lôn peugala keu droeneuh. Kitab ipeugala. Icok lé keunet, ibuka kitab. Ternyata kitab teubai, Furu' Masail, Sabilal Muhtadin atau Sirus Salikin, kitab-kitab tasawuf. Ibeudôh keunet, ibuka kitab. Kalon habéh ibuka lé keunet, ikheun lé keunet, "Dek, hana gamba kah, Dek?" Ikeunet peuyampah yub moto dan tak gamba itu dalam kitab. Kecuali Kamus Marbawi kan. Ikheun lé keunet, "Dek, ka duek bak bangku tempel jeuet." Isôk lé aneuk tanyoe, "Bang, bak bintéh jeuet tempel, penting trok woe." Teungoh malam, iwoe aneuk ngon tapak, iwoe ka poh 4.30 trok jih. Rupanya itreun idéh bak dayah, lheueh seumayang jamaah idéh iwoe, bai tok-tok pintoe, cuba lihat anak di pesantren. "Assalamualaikum." Mak di dalam, "Waalaikumsalam." Geubeudôh mak bacut-bacut geubuka pintoe. Ban buka pintoe iteugom jaroe mak, icôm bak jaroe. Imat bak mieng mak. Ayah ho mak, ayah sakét di dalam nyoe. Ibeudôh ipeuduek kitab-kitab, itueng iseumayang, "Assalamualaikum," ayah dalam. Imat bak ulée ayah, igusok bak ulée ayah. Padum uroe ka sakét ayah? 3 minggu. 3 minggu ka. Icok Yasin, "Yasin wal Qur'anil Hakim." Trok bak, "Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in." Ayah ka mulai. La ilaha illallah. Itu lah ya Allah. Game over. Meuninggai ayah. Ternyata aneuk nyang woe di Samalanga ka ipuwoe keurepet Bireuen. Aneuk nyang woe di Samalanga ka ipuwoe Nagasari. Aneuk woe di Samalanga ka ipuwoe Adek na. Tapi aneuk nyang woe di Samalanga ipuwoe syeuruga keu ayah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang akhir kalamnya dapat mengucapkan la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab. Ada hadis yang mengatakan demikian. Ternyata ayahnya masuk syur. Bahagia aneuk iwoe Samalanga. Tapi aneuk tanyoe nyang hana bak beuet. Iwoe teungoh malam, Honda ka ikoh keuneupot. Iwoe jih jaga ureueng meusaboh gampông. Mupèt-pèt ureueng bak sagoe rumoh. Geukheun lé ureueng sagoe rumoh, "Peue teumeuplah malam-malam?" Hana ipeulon-peulon sinto nyan. Na nyang kheun lom, hana prem paké asèe nyan. Itok-tok pintoe. Kadang-kadang cit ngon Honda aju. Tidin! Tin! Mak iban geuéh mantong. Ayah iban geuwoe neuheun. Di ayah iban tidin, geubeudôh geubeuet jaroe, puak bak punggong ma geupèh. Puta lé neupèh. Reman gata ka iwoe. Geubeudôh ma geumeugeutang-geutang, bajèe kutang han geuteumeung sôk. Geubeudôh geubuka pintoe. Rupanya watèe geuneuk buka pintoe, jeuneula cukup panyang, jeuneula nako lawét nyoe, jeuneula Spanyol. Rot geubuka jeuneula lé mak. Geukheun lé mak, "Ka tamong aju, tamong aju jeuneula neubuka." Astagfirullahalazim, mumang ku aneuk, salah buka. Itu lé aneuk i luwa, dua bak keunoe, ya. Keumak dua bak keunoe iba. Karena jih peumabok, ikheun keu keumak mabok. Geubuka u dalam, sa, tamong ju honda, ting, breuk jaga ayah. Di ayah geuduek dalam kama. Rupanya di ayah ban geuduek, ayah ka hana geuteupeue peugét, nyang na rukok. Geucok rukok ôn geuputa lé ayah, geubalot rukok ôn ka ubé inong aki raya. Geuduek bak jeuneulah geupiep rukok. Mak inan sa, geutamong ju mak. Watée tamong ikheun lé aneuk, "Mak! Na bu dong." Geukheun lé mak, "Ka eu na lam kanot. Nyang kuah-kuah teuh ka tôb lom beuh." Ibeudôh ijak ju bak depu. Ibuka kanot, puam, ibuka kanot. Ban ibuka kanot ka hana lé bu. "Hai mak!" Nyan pat. "Hana lé bu kah?" Oh, astagfirullahalazim, ka geupajoh lé ayah keuh bunoe. Di ayah lam kama dueb, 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 dueb até nyang. Teuingat yah ka meuramah kée. Ima keupeue peugah lôn pajoh tanyoe. Kheun yah ikée pih hana muphom rukok neuheun tanyoe. Adak meukuéh bak neuheun tinang bacut. Eh, ipoh kée malam nyoe. Ayah yo keu jih. Icok kanot puam itôb. Geupike lé ayah ka maté kée, ipoh kée. Adak meunan leumboi polisi ku telepon ju keudeh. Rupanya imat bak kanot, ibuka pintoe likot, buu, igelawa kanot-kanot u luwa. Buat igelawa, buu, puam keunong bak u. Bak u keunong, puam rhot kanot. Tererere, pang. Tahu tererere, pang? Tutôb, tutôb ipoh laén. 5 menit kemudian, ikheun lé kanot bak tutôb. "Dek tutôb, gimana keadaanmu?" Iseuôt lé tutôb kanot, "Aku idong-idong kutileuem." Itanyong lé tutôb, "Bagaimana keadaanmu, Bang Kanot?" Seuôt lé kanot, "Aku bungong-bungong kuciep." Bak u keunong. Ikheun lé kanot, "Aneuk paléh." Iwoe jih teungoh malam tanyoe payah tagrôp u luwa. Jadi nyoe bahasa kanot memang tidak ada itu kan, tapi itu harus bisa kita baca. Baca kondisi keadaan, ya. Sebab Nabi meunoe, coba lihat. Nabi kan, watée treun ayat pertama kan Iqra, ya kan? Ya kan? Watée trok malaikat Jibril geukheun bak Nabi, "Muhammad, Iqra." Baca Muhammad. Apa yang harus dibaca oleh Nabi? Coba lihat. Ini ayatnya kan lucu. Tulisan belum ada, kata-kata hana meutuléh, "Iqra Muhammad." Sampai Nabi menjawab, "Ana la biqari." Saya tidak bisa membaca, Jibril. "Muhammad, Iqra." "Hanjeuet kumbaca lôn, Jibril." "Muhammad, Iqra." Sampai geuuem lé Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Jadi baca alam istilahnya. Ada yang memang tidak tertulis tapi harus bisa kita baca. I langét ka reudôk itam, apa tulisannya? Mau hujan. Na tulisan i langét nyan mau hujan? Hana, tapi reudôk nyan itu bahasanya, tulisannya begitu. Di pantat orang Islam, nyang bak punggong tanyoe mandum, ada tulisan itu, tapi tidak tertulis, tapi harus bisa kita baca. Apa tulisan bak punggong tanyoe? Hati-hati jaga idong teuma. Maka hanjeuet toh geunteut lam kawan. Maka itu namanya baca yang tidak tertulis. Jadi bahasa kanot bunoe memang hana ikheun lé kanot. Tapi begitulah kira-kiranya anak-anak yang tidak ada pendidikan agama. Jadi kan, kita kembali kepada cerita Nabi. Bèk lé na deungoe lé macam. Dakwah Nabi yang pertama dakwah bil hal, yang kedua dakwah Nabi dakwah bil maqal. Arti maqal dengan penyampaian. Baru Nabi geujak dakwah. Ya, dakwah jihar. Maka ada dakwah sir, ada dakwah jihar. Nabi menyampaikan dakwah. Jadi, teuta teuk, ini Muharram ini Nabi kan hijrah. Nabi menyampaikan dakwah. Sampaikan dakwah di kota Mekah nyan keu ureueng-ureueng kafé Quraisy nyan. Rupanya sampai Nabi diboikot, sampai Nabi dimusuhi besar-besaran, sampai ureueng-ureueng Islam diboikot, sampai Nabi neukheun bak ureueng-ureueng Islam nyang ka meuiman, "Hei, hijrah, berangkat, berangkat." "Ke mana ya Rasulullah?" "Berangkat ke Madinah." Ke Madinah. Sampai na ureueng geutanyong geubalek watèe keuneuk berangkat, "Ya Rasulullah, Anda menyuruh kami untuk berangkat ke Madinah, untuk keluar dari Mekah. Tapi Anda sendiri apa tidak ikut, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Nyang teungoh brat seutôt-seutôt lôn. Yang dikejar-kejar itu saya. Kalau saya berangkat dengan kalian, semua kita akan ditangkap. Lôn iteumeung, kah iteumeung. Meunyoe meunan beurangkat kah ilée, selamatkan diri kalian dulu. Ha, coba lihat contoh Nabi. Jadi Nabi geupeurintah gob ilée untuk teubiet, hana gobnyan ilée. Padahal kondisi sangat terjepit di kala itu. Adak meudeh kan Nabi ilée plueng, nyan contoh pemimpin nyang gét. Geutanyoe kadang kan, watée ban taeu ka brat bacut, nyan presiden ilée keudeh. Hari ini Israel sedang diserang oleh Iran. Ibudah Iran, bom, bom. Uroe jih Israel diserang Palestina habis-habisan. Hari ini begitu bom-bom, rudal-rudal Iran jatuh ke Israel, soe nyang awai plueng? Netanyahu lé. Presiden Israel ka geuduek. Presiden rakyat beukeumah inan. Itu kan satu contoh tidak bagus. Awai presiden. Kali nyan presiden ka luwa baru peugah nyoe, "Ya, kalian jangan keluar. Pertahankan sampai tetes darah yang terakhir." Iga nyan i luwa pun tetes darah terakhir mah. Inilah contoh pada hijrah Nabi. Nabi begitu situasi genting, Nabi sedang dicari-cari musuh tengah berat. "Kalian dulu keluar, kalian dulu lari, lari kalian. Jangan pikirkan aku," kata Nabi. Maka tinggai Nabi, Abu Bakar, alheuh nyan Saidina Ali, itu hanya beberapa orang yang tertinggal. Lain semua disuruh keluar oleh Nabi. Meunyoe tacerita nyoe kan panjang cerita. Sampai Nabi masuk ke dalam gua, kan? Nabi dikejar. Ya, sampai Nabi dudoe geubeurangkat hijrah Nabi. Singkat cerita, Nabi beurangkat geupiôh di Quba, Nabi membangun masjid dengan nama Masjid Quba. Alheuh nyan Nabi trok u Madinah, Nabi juga membangun masjid. Jadi setiap dalam hijrah Nabi, Nabi membangun masjid, masjid, masjid. Tanyoe uroe nyoe kon ban suab ban na péng bacut stadion bola lé penting. Alheuh nyan teumpat futsal penting. Kantô bupati beuraya-raya, kantô gubernur trok lapan-lapan lapéh. Tapi meuseujid lam gampông teuta, masya Allah. Ada masjid di kota udah pakai AC, kita di kampung meuseujid cit AC mandum di samping meuseujid. Masih dengar, Bu? Rupanya udah tua-tua juga, ya. Nanti tapeugah Bu masih. Ka, calon ibu-ibu. Sampai di Madinah, ureuëng-ureuëng orang Mekah yang sampai ke Madinah, beliau juga berdakwah. Ureuëng-ureuëng Mekah trok Madinah. Sampai Madinah mereka bukan hanya menyelamatkan diri, yak duek, yak santai-santai Madinah, kan? Tapi sampai ke Madinah mereka berdakwah, geujak peugah bak ureuëng Madinah, "Wahai orang Madinah, kita sudah datang agama yang baru, agama yang benar, agama Islam. Yang membawanya adalah Nabi Muhammad. Muhammad ini begini tingkah laku, akhlak Nabi macam-macam." Cerita bak ureuëng Madinah. Sehingga orang-orang Madinah itu belum melihat Nabi, tapi mereka sudah duluan jatuh cinta kepada Nabi. Nabi belum dilihat, mereka sudah jatuh cinta kepada Nabi. Itanyoe ka lheueh taeu ureuëng-ureuëng hana jatuh cinta. Sampai orang Madinah itu bertanya kepada orang Mekah yang hijrah. Orang yang hijrah ini dinamakan kaum Muhajirin. Di Madinah itu orang-orang yang menunggu, yang membantu Nabi akhirnya dan para orang Mekah dinamakan kaum Ansar. Maka geutanyong bak ureuëng Mekah, "Wahai orang Mekah, apakah Muhammad itu akan datang kemari?" Geujaweueb lé ureuëng Mekah, "Ya, ya, Muhammad akan datang kemari." Geutanyong lé ureuëng Madinah, "Kapan datang?" "Saba, saba, Pak, saba, Bu." Geutanyong lé ureuëng Madinah nyan, "Saba nyan sampai pajan?" "Ya, sampai trok lah." "Nyang keu trok nyan pajan?" "Ya, keu pokok jih neusaba." "Nyang keu pajan ka mau saba?" "Ya, sampai trok." Sehingga Nabi ditunggu-tunggu, orang Madinah selalu bertanya kepada orang-orang Mekah yang datang itu, "Tanyong pajan lé trok? Kami ingin, kami rindu ingin melihat Muhammad." Sehingga watée troh Nabi Muhammad, beliau naik di atas onta, teungoh geujak Nabi dengan sahabat, sab trok Nabi teungoh ngon, watée troh ngon onta ngon Nabi nyan, rupanya ada anak-anak yang melihat. Plueng aneuk miet nyan mandum, jak lapor kepada orang tua-tua, "Bapak-bapak, ibu-ibu, ada orang datang dari barat sana kemari, dia pakai onta. Tapi orangnya cantik, belum pernah kami lihat ada manusia begitu." Beudôh ureuëng Madinah nyan geuplueng jak kalon teuk, "Eh, aneh ini orang ini, cantiknya luar biasa." Maka ureuëng Madinah nyan geuplueng, geupeuplueng rebana. Ya, geudong bak binéh jalan sambil mereka memukul rebana. Ya, keu dasar péh rebana. Pum, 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 pum. Prik, prik. Itu ureuëng Madinah. Péh rebana mandum. Pum, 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 prik, prik. Pum, pum, pum. Sambil mereka bernyanyi, mereka mendendangkan lagu. Apa lagu yang mereka dendangkan? Tala'al badru sampéng. Alaina min saniyatil wada'i, wada'i, wajaba syukru alaina, alaina. Ya, lagak-lagak su. Nyang hana lagak su, idéh sapat cit geudong. Tala'al badru alaina, alaina. Tapi tuha. Min saniyatil wada'i. Apa yang mereka dendangkan? Tala'al badru. Telah terbitlah badrun. Badrun bulan purna. Padahal kalimat bahasa Arab kena syamsu wal qamar, kan? Ha, syamsun matahari, qamarun bulan. Tapi di sana bukan qamar, badrun. Badrun, badrun itu bulan purnama. Maka ureuëng Arab kheun, tala'al, ureuëng Madinah, tala'al badru alaina, telah terbit bulan purnama. Nabi kita bagaikan bulan purnama. Uroe nyoe ibeudôh aneuk miet nyang meudalaé watée trok linto. Keunan ureuëng bak ureuëng meukawen kan? Hari ini, nah, ladôm kan, ya undang cit awak dayah sigoe-goe, walaupun uroe nyoe ka na macam-macam TikTok, ka peugöt nyoe, ka peugöt jih, ka na MC pungo, inan nyang ka depu-depu ada. Goyang inan lagu India, na nyang grup-grup binoe uroe nyoe pelamin, inan goyang lagu India. Tapi ada juga lam gampông sigoe-goe, ya, teungku-teungku dayah, aneuk miet dayah. Trok keunan, meunan trok linto, begitu pengantin pria datang, beudôh kheun tu, "Tala'al badru alaina," telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu linto. Nyang aneh ban takalon linto, payah tabalek. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana li linto. Itam lagée ban moto. Hai kan taijek kur itam, lôn itam cit. Tapi itam lôn lagée itam boh manggéh. Itam i luwa, i dalam putéh. Bék sampai lé itam kulét, itam ha. Maka kheun ureuëng awai, ka gasien bék beu-o. Ka itam bék ku. Oh, nyang gura nyoe lé itam kan agen tebu-tebu lom. Lé geupeukawen, oh ma ya Allah, linto nyan barô dua ga minggu linto nyan iwoe keunan, ka itrok Kapolres. Saboh reo ijak teungku-teungku imum icok. Rupanya agen tebu-tebu. Ikheun teungku imum, "Kok idrop kèe-kèe? Droeneuh saksi watée nyan keunoe watée intat linto." Nyang keu ilong kupike intat linto mantong. Rupanya iba nyan, nyan jih saboh pak, pak kuteupeue lom. Bukai lé. Ya, satu contoh. Maka watée trok Nabi, maka tala'al badru alaina. Ureuëng Arab nyang awak Madinah keluar mereka. Mereka memanggil Nabi, "Ya Rasul, singgah ya Rasul, itu rumah saya ya Rasul, itu singgahlah di rumah saya." Beutôi lé ureuëng sampéng nyan. Alah, rumoh gohlom lheueh pakai éh Nabi. "Ya Rasul, di rumah saya saja ya Rasul. Rumah saya sudah selesai ya Rasul, ada dua kamar ya Rasul." Beutôi lé ureuëng jih, "Wah, boh kamar pakat éh Nabi." "Ya Rasul," kalau bahasa kita, "di rumah saya saja ya Rasul, enak kita tidur, ada kipas angin." Beutôi lé ureuëng sampéng, "Kipas angin, mumang geuh éh lam kipas angin." "Ya Rasul, di tempat saya saja ada AC ya Rasul." Mandum hei-hei Nabi. Rupanya ada orang-orang Jawa keluar. "Ya Rasul, mampir sek ku omah ku, bapak anak-anak enek nang omah. Ojo lali, ojo nggak mampir lo." Awak Jawa, awak Jawa. Kan lôn meupikiran cit, kok na awak Jawa Madinah tu ya? Artinya, nyoe bék salah deungoe, bék salah deungoe. Artinya, semua orang memanggil-manggil Rasulullah untuk tidur di rumah mereka. Begitu cinta orang Madinah terhadap Rasulullah. Jadi, ini cerita singkat, cerita hijrah Nabi di Madinah, sampai orang Madinah itu begitu lembut orang Madinah, sehingga Nabi kita kuburnya berada di kota Madinah. Madinah. Nyan, nyang keujeuet kan watée tajak u Arab, ci tanyong bak Abati, bék bak lôn tanyong, bak Abati tanyong. Jadi beda sampai hari ini Mekah, antara Mekah dengan Madinah. Polisi saja, polisi Arab itu beda dengan polisi Madinah. Polisi-polisi Madinah watée eu tanyoe imat, tanyoe mi peugah haba, tan kadang-kadang mi musu, tan imat, i keudeh. Itunyok sana, meunyoe basa tanyoe keudeh, keudeh, keudeh. Bagus polisi Madinah, nyan ban lembut. Tapi polisi Mekah gasa. Ban ikheun bayoe, "Hei, haji, haji, tarik, tarik, haji, haji, tarik, tarik, tarik." Ya, tarik, tarik, tarikun jalan, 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 jalan. Artinya jangan duduk di jalan. Na ureuëng Aceh watée ikheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe polisi, geutarek nyoe. Arab itumbok oleh polisi. Jadi, bahasa mantong beda. Su leubeh gasa, su polisi Mekah. Madinah hana lembut. Lembut ha Madinah. Maka Nabi hijrah ke Madinah, sampai kubur Nabi berada di kota Madinah. Maka dua tempat, Mekah dan Madinah, dinamakan dua haramain. Apa haramain? Dua tanah haram. Ha, jadi ada haram Mekah, ada haram Madinah. Ha, keujeuet ada lôn kalon hotel, di Mekah ada Bin Daud, di Madinah juga ada Bin Daud. Nyan nyang aneh cit, Bin Daud. Bin Daud. Nan gobnyan lé soe? Pokok jih ayah geuh Daud. Ituléh bak hotel Bin Daud. Man nan gobnyan soe? Enggak tahu kita. Binnya Bin Daud. Ya, hai Daud. Nan gobnyan lé soe sampai uroe nyoe. Sama seperti penyanyi Indonesia satu, sampai enggak kenal, sampai hari ini saya tidak kenal namanya. Padahal hebat dulu dia nyanyi. Cucu Cahyati. Cucu Cahyati. Cahyati nyan neneknya itu. Cucu. Nama dia sampai sekarang enggak tahu siapa nama. Ci neuseumiké, neuseutôt bak Google. Meunyoe ka meuteumong teuk neu-WA bak lôn. Bukai lé. Peubuet ka keunan cerita. Ka. Apa peristiwa yang terjadi di Muharram ini? Muharram ini tahun baru. Ci neukalon tahun baru. Yang aneh, menyambut tahun baru ini lebih antusias orang-orang kafir menyambut tahun mereka 1 Masehi ketimbang daripada kita menyambut 1 Muharram. Nyang meunyoe bak preh 1 Januari, oh, ma kafé-kafé nan, kafé. 1 Januari cukup tenang hati. Begitu malam ini, malam terakhir bulan 12, besok 1 Januari, itu kafir-kafir duduk di lapangan. Duek bak lapangan, duek bak binéh laôt, mereka panggang eungkôt, meunyoe peugöt konser dangdut dan sebagainya, hanya menunggu jam 00. Watée karab trok meusapat jaroe jeuem bak poh 12, nyan beu-beu teuk ada hitungan mundur. Sampai musu raya-raya ramé-ramé, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54. Watée ka trok beu teuk, dua, oh, aduh. Tan-tan lagée keuneuk trek nyawöng keudeh. Ban meusapat jaroe bu, wah, senang sekali. Happy New Year, good, good New Year. Pokok jih meunan lah bahasa. Selamat tahun baru. Nyang na beudé timbak waktu tahun baru 2026 misalnya, 2027 dan sebagainya. Nyang na beudé, hana beudé ngon meurucon, meurucon. Nyang hana meurucon, yub trompet. Pom, pom, pom. Nyang bak tanyoe kan budaya. Saya pernah ceramah di tengah kota Langsa malam tahun baru. Rupanya malam nyan hana tateumeung peugah. Jiyub trompet, pom, pom, pom. Nyang jak ngon becak lom nyan trompet tiyub. Malam nyan paih poh 12, su meurucon, buang bru meurujih lam kota Langsa. Ilôn tuan lôn dakwah malam nyan lagée tatong iék lam ujeuen. Hana yum iék tanyoe le that ujeuen. Lôn kalon ureuëng kok ramé, kupike jak deungoe dakwah padahai awaknyan, wé-wé keudroe. Ilôn ka keuh panitia lhée droe peugah ba. Sampai uroe nyoe han kutem lé tahun baru jih dakwah. Nyan kalon. Neu antusias awaknyan. Malam tahun baru teut meurucon, teut beudé, yub trompet, nyang hana nyan seunang até toh geuntot-geuntot. Peugöt lampu dan sebagainya menyambut tahun baru. Tapi tahun baru Islam na pura-pura hana teupeue. Kita kemarin itu tahun baru yang sudah, tahun baru yang ka u likot, Muharram yang ka u likot, ci neukalon di Aceh sampai diadakan konser di Banda Aceh. Konser beugöt. Peue ka tuwoe mandum tanyoe ban saboh Aceh? Padahal kita punya ulama, kita punya pesantren, le ureuëng beuet. Tapi konser di malam tahun baru ipeugöt. Masya Allah, naudzubillah. Maka Maka orang-orang dulu, ci neukalon ureuëng awai, begitu fanatiknya orang-orang dulu terhadap tahun-tahun Islam. Nan buleuen Islam nyoe, ureuëng awai geutak geuingat. Tanyoe uroe nyoe aneuk tanyoe kadang-kadang meunyoe thon barô jih, nyang kalender, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, itu telah hafal. Tapi watée keunong buleuen droe tanyoe, tahun baru Islam, itu mereka lupa. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, 12 bulan. Orang-orang dulu, orang tua kita dulu sampai fanatik terhadap Islam itu, sampai anaknya dinamakan dengan nama bulan. Watée lahé aneuk miet geuboh nan-nan buleuen supaya teringat kepada Islam. Lahé aneuk miet lam buleuen Muharram lagée nyoe. Nyoe meunyoe lahé agam si Muharram geuboh nan. Maka ada orang Aceh yang namanya Muharram. Waktu saya ngaji di Darul Huda Langsa jameun, na ngon lôn Muharram nan. Berarti dalam buleuen Muharram lahé. Atau paling kurang dia mengenang sejarah ada Nabi hijrah, orang-orang Mekah hijrah ke Madinah. Orang yang berangkat dari Mekah ke Madinah ini dinamakan kaum Muhajirin. Maka lahé aneuk lam buleuen Muharram diberi nama si Muhajir. Ya, Muhajir lam buleuen Muharram lahé. Ureuëng awai. Di Madinah ada orang yang menunggu kedatangan Nabi seperti saya cerita tadi, maka geuboh nan Ansari, kaum Ansar. Maka lahé aneuk miet geuboh nan Ansari. Aneuk ureuëng Aceh. Nyan na aneuk miet lam thau jih ngon lôn watée lôn beuet Ansari na. Berarti buleuen Muharram lahé. Nyan ureuëng awai fanatik. Trok bak nan aneuk geuboh nan buleuen Arab. Habis Muharram Safa, maka watée lahé aneuk lam buleuen Safa geuboh nan Safarudin. Nyan lam buleuen Safa lahé. Ha? Habéh buleuen Safa, buleuen Maulud. Rabiul Awal, Maulid, maka lahir anak diberi nama Maulidin. Oh, inong teungku, tamah BO, tamah ta marbutah, Maulidah. Nyan lam Maulud lahé. Lahé lam buleuen Rajab diberi nama Rajab. Di kampung saya ada Teungku Rajab. Jeuet keu Teungku Rajab. Malah, ini keluarga, mohon maaf, ini lakée maaf, 10 jaroe Abati. Ada keluarga Abati itu yang di Krukuh, di daerah Blang Pulo. Nyan Teungku Syik Rajab, Abati, ya. Teungku Syik Rajab. Udah meninggal dia. Itu saudara-saudara Abati itu. Abang, aléh abang Teungku Muhammad Kari, aléh adék ka tuwoe lôn. Ni pokok jih orang. Ada satu, ini keluarga Abati, Teungku Muhammad Kari di Blang Pulo. Ahli qiraah tujuh, tujuh macam jeuet baca Quran. Ahli qiraah tujuh. Maka iboh nan Teungku Muhammad Kari. Yang satu Teungku Rajab, Teungku Syik Rajab, nyan i Blang Pulo kan. Uroe jih kan watée lôn tuan jak-jak u Blang Pulo, asai geuteupeue lôn sabé geujak meurumpok ngon lôn. Teungku Syik Rajab, ureuëng lagée Abu Kuta Kru, luar biasa. Pernah lôn kalon geumeudalaé, aneuk muda meudalaé, gobnyan hana payah geudalaé. Geumeudalaé leubeh cepat gobnyan ngon aneuk muda. Nyan meunyoe trok lôn u Blang Pulo, geumat jiwa jaroe lôn, geukheun bak lôn, "Nyoe teuajeub ié," bagai. Tapi syarat lôn bayeue bagai. Hantom kuteumeung bayeue meusigoe pih, sabé gobnyan bayeue. Lôn nyang leubeh seunang asai trok lôn baroekon keunan u Blang Pulo, asai meurumpok Teungku Syik Rajab nyan geukheun, "Ka trok cucoe lôn dari Tualang Cut." Geukheun keu lôn cucoe dari Tualang Cut. Teungku Syik Rajab nan. Ah, nyan ureuëng awai. Lahé bulan Rajab, Teungku Rajab. Rajab uboh nan. Jeuet keu Teungku, Teungku Rajab. Abéh Rajab, Syakban. Maka na ureuëng geuboh nan Syakbani. Ha, Teungku Syakban. Na kan? Ha, Teungku Syakban. Syakbani, lahé lam buleuen Syakban. Lahé lam buleuen Ramadhan, geuboh nan Ramadhani. Lahé beungoh uroe raya, paih teungoh takbir uroe raya lahé buleuen Syawal, geuboh nan Syawaluddin. Ah, ya, ya, inong Syawalina. Nah, ureuëng awai begitu fanatik terhadap bulan. Itanyoe ureuëng nyoe kan. Watée lahé sab, ban lahé geukalon kalender, paih buleuen 7 lahé, buleuen Juli. Nyang agam geuboh nan si Juli. Nyang inong Juliana. Lahé buleuen 8 buleuen Agustus, nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé teuk lam buleuen Oktober. Nyang agam si Ok, nyang inong Oktoberiah. Ilhab ma pungo yah. Coba lihat fanatik orang-orang dulu terhadap, ya, maka nyoe geutanyoe ka itamong dalam tahun baru Islam. Tapi ci neukalon teuk, padum ka, singoh padum ka, 9 ah. Ka 9 uroe ka. Tasyu'a. Besok. Minggu Asyura, 10 Muharram. Tapi coba lihat, peue na uroe nyoe di Aceh nyoe? Tidak ada apa-apa. Hana sapeue api tanyoe menyambut tahun baru. Meunyoe na 1 Muharram, beudôh cok aneuk miet sikula jak wét-wét pawai. Dalam rangka menyambut 1 Muharram, mari kita tingkatkan iman dan takwa. Wét-wét jok ie aqua saboh glah saboh kabeh. Nyan ban tahun baru Islam, lagèe pura-pura. Kita begitu, pemerintah rasanya, keupeue pemerintah bila nyang sang-sang lagèe hana meujeupue api tahun baru Islam. Apa ada penyambutan tahun baru Islam? Hana sapeue. Padahal lebih-lebih nyang geutanyoe nyoe kan, coba lihat. Ada Tasyu'a, ada Asyura. Lebih-lebih ada Asyura. Apa kelebihan Asyura? Asyura itu 10 Muharram, ya kan? Sang ureueng beuet hana payah meucerita pilih kan? Kelebihan Muharram itu kan luar biasa. Sampai Nabi neukheun, ya, di 10 Muharram itu, "Wa man masaha fihi ra'sul yatim au ahsan ilaih, fa ka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhum." Siapa saja yang disampoh ulèh aneuk yatim dengan kasih sayang, berbuat baik kepada anak yatim satu orang, sama seperti kita telah berbuat kebaikan seluruh anak yatim yang ada di dunia. Sidroe aneuk yatim tapeubuet kebaikan. Tasaweue sidroe ureueng sakét lagèe tasaweue ureueng sakét ban saboh donya. Begitu kelebihan, meunyoe tapeugah rayeuk kelebihan. Sampai man ahya lailatal asyura bil ibadah, faka'annama abdallahu ta'ala mislu ibadati ahli samawati sab'i. Siapa saja yang menghidup-hidupkan malam Asyura, malam 10 Muharram, tahidup-hidupkan, tapeurayeuk malam 10 Muharram bil ibadah, dengan beribadah. Uroe nyoe nyang na teuingat keu Muharram kan nyang meutajak bak dayah. Lôn beuklam, maka beuklam geulakèe lé Abati han seumpat. Barô lôn tuan u Samalanga, keudéh lôn jak u Samalanga, aneuk-aneuk miet di Samalanga, lôn piôh di blang-blang di. Di Samalanga nyoe teungoh jipeugöt acara luar biasa awak nyoe. Di dayah Samalanga. Peugöt acara lomba-lomba macam tu. Nyan, di Samalanga. Nyang keu idéh bak dayah sagai. Di gampông hana jiteupeue pih. Muharram. Ha, maka coba tapeuudép-udép malam nyan bil ibadah. Faka'annama abdallahu ta'ala mislu ibadati ahli samawati sab'i. Satu malam kita hidupkan malam Asyura dengan beribadah, sama ibadah kita diberikan pahala oleh Allah lagèe ibadah ahli langit yang ketujuh. Siapa ahli langit ketujuh itu? Para malaikat. Apa peristiwa 10 Muharram? Nyoe meunyoe tacerita mandum han seumpat lé, watèe ka singkat. Di antaranya lôn peugah mantong. Alladzi taballahu fihi ala Adam. Geucerita lam kitab. 10 Muharram itu hari diterima taubat Nabi Adam. Nabi Adam, kita dengar sejarah, pernah memakan buah khuldi. Geupajoh boh khuldi Nabi Adam. Gara-gara geupajoh boh khuldi ngon Siti Hawa, akhirnya Allah, hikmah yang paling rayeuk, Allah geupeugöt donya. Geucok Nabi Adam geuturunkan ke dunia. Tapi watèe geupeutreun u donya, Nabi Adam ngon Siti Hawa, Allah pisahkan mereka. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Coba lihat. Meunyoe tataeu nyoe, nyoe cerita silapeh lé. Nabi Adam sekali saja salah karena memakan buah khuldi, ada beberapa, meunyoe tapeugah tanyoe, na padum-padum macam yang Allah beri kekurangan ke Nabi Adam, tapi Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad kelebihan. Apa yang pertama? Allah pisahkan dengan istrinya. Gara-gara sigoe salah geupajoh boh khuldi, Allah keluarkan dari syurga, geupeutreun u donya Nabi Adam. Dari syurga Allah keluarkan ke dunia. Sigoe salah. Umat Muhammad sigoe beutôi, sekali benar Allah masukkan dia ke syurga. Umat Muhammad. Man geukheun lé ureueng, mungken sigoe beutôi tamong syurga. Sidroe ureueng kafé teungku, 50 thon ka kafé, 70 thon, 100 tahun dia kafir. Tapi begitu dia mati sempat mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itanyong ureueng Islam watèe maté, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Kan sigoe sagai nyang gara-gara la ilaha illallah nyan geupeulop lam syurga. Kadang siumu udép teusalah, tapi watèe maté tateumeung kheun nyan, tamong syurga. Ini umat Muhammad geupeugah lé Allah. Satu kali dia benar masuk syurga. Nabi Adam satu kali salah, Allah keluarkan dari syurga. Satu. Nabi Adam sigoe salah, geusuet pakaian syurga lé Allah, geupeulhon meunyoe basa nyoe. Allah teulanjangi Adam dan Hawa. Sampai payah geucok ôn kayèe syurga geutôb tuboh. Ci neukalon, sigoe salah geusuet pakaian. Umat Muhammad beujuta-juta kali salah. Salah sabe-sabe, tapi Allah berikan kita pakaian. Geubri pakaian tanyoe nyoe. Salah sabe-sabe, nyoe hana seumayang, kon dum nyoe tanyoe le that tinggai seumayang, kon jai salah, tapi masih Allah berikan kita masih bisa berpakaian. Yang aneh, ada orang berzina, imeuzina, isuet bajèe-bajèe. Setelah berzina, Allah masih memberikan mereka untuk bisa berpakaian. Sok bajèe-bajèe, ureueng meuzina nyoe. Isuet bajèe-bajèe, leuti-leuti isuet. Tapi setelah berzina, geupeusok bajèe Tuhan, jisok bajèe lom. Padahai kon jeuet geupeugah lé Allah, meusti geupeugah, lé meuzina, begitu berzina, abéh nyan geupeugah jaroe meunoe teupat lé Allah. Ban 12 teupat jaroe meunoe, wie-wie uneun, aki teupèng, teutan sok ideue hanjeuet lé. Bajèe hanjeuet tasok lé, meusti tajak-jak, teumeunan bak jalan. Teuh eu lé gob, ikeue lé gob, oh, layang buleuen ngon layang Aceh dua boh. Sang meunurot hi putôh teurajèe beuklau. Tapi coba, Allah sayang that keu geutanyoe umat Muhammad. Walaupun salah, Allah masih memberikan kita pakaian. Tapi Nabi Adam, Allah teulanjangi, geupeusuet pakaian syurga lé Allah. Ini kelebihan umat Muhammad. Kedua boh. Yang ketiga, Nabi Adam dipisahkan oleh Allah dengan istrinya. Nabi Adam geuti ada riwayat di India, Siti Hawa u Jeddah. Kenapa dinamakan Jeddah? Jiddatun, nenek perempuan. Nek nong tidih. Nabi Adam satu kali salah dipisahkan dengan istrinya. Kita, itanyoe uroe nyoe cukup jai salah. Lakoe ngon peurumoh meusigoe taseumayang, tapi Allah mantong geupeusapat tanyoe i rumoh. Nyang urah hana seumayang, sama ngon peurumoh, geuh bandua hana seumayang, tapi meusapat i rumoh. Salah tanyoe cukup le, tapi Allah hana geupeupisah tanyoe neugalak. Sapat, nyang urah meusapat mandum peubuet salah. Mak tan seumayang, lakoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang, aneuk tan seumayang, ban saboh rumoh payah takheun ban saboh weue hana seumayang. Jadi keupakon takheun ban saboh weue, karena nyang biasa lam weue nyan leumo. Teuma ban saboh rumoh hana seumayang, pane cocok takheun rumoh lom, ka keu ban saboh weue ju takheun. Tapi Allah kumpulkan kita. Alheuh nyan Nabi Allah Adam, barô geutueng taubat lé Allah Taala, ho keudeh u Meukah keudeh geujak. Ideh bak lam padang Arafah keudeh barô geutueng taubat. Ke Meukah dulu baru diterima taubat. Umat Muhammad teungku salah i luwa rumoh, lam rumoh geutamong lam keuleumbu sira geuéh. Astagfirullahalazim, astagfirullah ya Allah, alé ya Allah, alé ya Allah. Geutueng taubat. Kan cukup aneh, i luwa keuleumbu salah, lam keuleumbu geutueng taubat. Tidak mesti ke Mekah dulu. Ih, likot moh, itanyoe lam WC bak tadangan lé. Allah, geutobat, plak maté geutueng itu, lam WC geutueng. Ini keistimewaan umat Muhammad. Nabi Adam payah jak keudeh u Mekah. Geupeupisah lé Allah, geujak seutôt Siti Hawa. Geuklik Nabi Adam, hampir 300 tahun lamanya Nabi Adam menangis. Geuklik sabe Nabi Adam. Nabi yang paling banyak menangis Nabi Adam. Air mata Nabi Adam tumpah ro, ié mata Nabi Adam sampai ka jeuet keu ié laôt keudeh keu. Sampai geupeugah eungkôt-eungkôt binatang dudoe lé Allah Taala. Dudoe Iblih geupeutreun Iblih keunoe donya. Nyang Iblih tukang rayu Nabi Adam jih geupeutreun keunoe. Rupanya meunan treun Iblih, nan tuho ijak phon Iblih. U laôt. Iblis begitu dia turun ke dunia ini, dia ke laut dulu. Nyoe bèk salah-salah deungoe nyoe, bèk sampai teuwoe teuk na lakoe jak u laôt peugah, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Na nyang ka lheueh-lheueh kawin nyoe ibu-ibu, enteuk ka woe, enteuk banggoe lakoe, "Ka iwoe Iblih lôn, Blih na ka puwoe péng." Sui lakoe, soe peugah nyan? Engku Wahid. Bi leumboi keunoe, telepon nyan. Ma geupeugah ka keunong dot lôn lom. Iblis datang ke laut kon jak kawin eungkôt. Kon jak manoe pi? Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, nyoe peugah bak awak kah beuh. Nabi Adam ka salah. Nabi Adam sudah makan buah khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan." Meunan-meunan lah Iblih bak cara peugah. Iblih peugah bang kan doa. Cukup carông Iblih. Pokok jih haba jih peue nyang teubiet mamèh mandum. Hana payah boh taka, mamèh keudroe. Cara meuupat mamèh that. Eungkôt baik deungoe, siap, eungkôt. Eungkôt jih peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah bak eungkôt jih. Rupanya menyebar ke seluruh laut. Eungkôt nyan piôh uma bagah that informasi, bak grup ibagi. Bagi ju bak grup perubahan-perubahan saboh laôt peugah-peugah mandum keu Nabi Nabi Adam. Maka Allah geukalon nyoe basa tanyoe, oh, meunan eungkôt, ha? Peugah-peugah keu Nabi Adam, ha? Maka geucok eungkôt lé Allah, geutarek lidah. Ya, nyang keujeuet, ikan tidak punya lidah. Geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Jadi, kenapa ikan itu dicabut lidahnya? Ikan itu juga pernah mengupat Nabi Adam. Maka ureuëng-ureuëng saleh geupeugah lam kitab, ada ulama-ulama saleh itu, mereka tinggal di pinggir laut, tapi mereka tidak makan isi laut. Han pajoh makanan laut, geupajoh makanan darat. Maka karena makanan nyang ata lam laut nyan pernah menyebar isu tentang Nabi Adam, kheun keu Nabi Adam. Nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkôt. Hana patéh teungoh watée lewat nyang ureuëng meukat eungkôt, "Hei, eh, meukat eungkôt." Surée saboh nyang na lidah. Soe lé ureuëng meukat eungkôt, nyang pat surée neucok lidah droeneuh neusuet. Kupoh deungon surée nyan engkon-engkon haba droe. Maka ikan itu tidak punya lidah. Coba lihat binatang lain semua ada lidah. Ayam punya lidah, lembu punya lidah, kambing punya lidah, kerbau, keubeue teungku, oh, ma pih silop miradu lidah. Tapi ikan dipindahkan lidah oleh Allah. Kenapa? Karena pernah membicarakan keburukan ke Nabi Adam. Peugah nyang kheun-kheun. Ya, meuupat. Maka ureuëng-ureuëng nyang galak meuupat, singoh di akhirat akan Allah cabut lidahnya. Ureuëng nyang galak meuupat, maka jangan suka gosip, Bu. Na deungoe? Nyang habéh tapike, aneuëk jak jok bak teungku. Aneuëk jak jok u dayah, watée i rumoh, kheun ngon teungku lah. Teungku nyan kah, ka pike paih that. Ka geubloe moto lé lawét nyoe. Baroesa geubloe beko saboh. Peue han nyan, igat nyan ban mantong jak duek keunoe. Aneuëk miet nyan hana pre geuba bak neuheun. Kée teungku keu nyan hai mukalon, hai kalon, aneuëk inan tinggai bak dayah. Hai, tapike nyang tabagée ureuëng inong pake ngon lakoe, mupake sabe-sabe ngon lakoe nyang gura aneuëk na aju nyan, bèk tapike. Kiban cara mupake. Nyang meunan cit, kheun keu teungku, aneuëk bak dayah. Nah, adak meuhana aneuëk bak dayah nyan ka laén ceurita. Nyoe nyang gura aneuëk bak teungku lah. Teungku nyan, siat-at lakée péng minyeuk. Padahai listrik mi pakai minyeuk that. Akai geuh. Listrik, siat ka péng bulanan. Siat ka bulanan. Ilong tetrok bak bulan, bulanan pampers sagai kupakai. Igat nyan bulanan je datang bulan. Pep, pep. Mangat cocok, tapé. Tatia bak aspal, tagiléng ngon moto giléng. Lheueh tagiléng, tadée beutôi, tacroh keu keurepet lom. Pun sakét até deh. Muka ilée, nan deungoe droeneuh mi. Droeneuh nyang teupeh-teupeh peurasaan ngon awak ju. Ka, rupanya itulah nyang neukalon. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang galak gosip, nyang galak mupat. Nyan watée maté teungoh di akhirat, Allah cabut lidahnya sebagaimana ikan ka leungkot lam laut. Binatang-binatang laut itu banyak yang tidak punya lidah. Udeueng hana lidah, peugah Tuhan. Jadi ata-ata ureuëng lam laut nyan le hana lidah. Sebab pernah membicarakan keburukan Nabi Adam. Tanyoe nyang paleng ya tu watée maté geupeukreueh lidah Tuhan. Lidah punya tapi tidak fungsi. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Itanyoe lidah-lidah teuh na panyang lom lidah. Tapi watée maté teusét lidah, teuhah babah teusét lidah. Ah. Teungku Imum, "La ilaha." Ah. Beutôi Teungku Imum, "Ah, ah, ah, ah," ka bunoe ka jadi maté meuhan. Ilong honda, honda gok pakai. Akhirnya Nabi Allah Adam berangkat, geujak Nabi Adam, geujak, geujak, geujak sampai ke Mekah sana. Sampailah di satu bukit yang nama bukit tersebut dinamakan Jabal Rahmah. Ya, Jabal Rahmah. Ya, Nabi Adam di Jabal Rahmah geukalon pat Siti Hawa. Nampaklah Siti Hawa di sana. Turunlah Nabi Allah Adam jak meurumpok ngon Siti Hawa. Ya, bak tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakan Padang Arafah. Di sanalah baru keluar suara Nabi Adam ngon Siti Hawa. Rabbana zalamna. Na ibeudôh bulée? Kadang meubulée tam peue ibeudôh. Anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah menzalimi diri kami, ya Allah. Rupanya Allah ka lam syurga ka lheueh peugah, "Adam, silakan kamu nikmati apa yang ada dalam syurga ini. Tapi ingat, Adam, ini pohon kayu ini, wala taqraba hazihis syajarah fatakuna minadh dhalimin. Jangan kamu dekati pohon kayu ini, Adam. Bila kamu memakannya, fatakuna minadh dhalimin, kamu itu zalim, Adam," kata Allah. Ternyata Nabi Adam memakannya, maka doa Nabi Adam, "Rabbana zalamna, kami telah menzalimi diri kami, ya Allah. Kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah." Ternyata yauma Asyura alladzi taballahu fihi ala Adam, diterimalah taubat Nabi Adam di 10 Muharram. Apalagi peristiwa 10 Muharram, nyoe tacerita panyang. Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api. Allah berkata kepada api, neupeugah bak apui, "Wa qulna ya nuri kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wa qulna ya nuru kuni, hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Nabi Ibrahim plup itik lam apui lagée lam AC tinggai. Geuduek santai keudroe Nabi Ibrahim. Lam apui geusantai, nyoe lam ujeuen hanjeuet taduek. Wa naja Ibrahim minan nar yauma Asyura, 10 Muharram Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Apalagi 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah. Allah keluarkan Nabi Nuh dengan kapalnya. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong, lalu turunlah hujan. Nabi Nuh memanggil anak dan istrinya, mandum geuhôi Nabi Nuh. Lagée lôn tuan peugah bunoe, hék geudakwah Nabi Nuh. Ada yang mengatakan hanya 80 orang saja yang beriman. 40 droe ureuëng agam, 40 droe ureuëng inong. Ternyata istri dan anak Nabi Nuh tidak mau ikut Nabi Nuh. Geuhôi aneuëk geuh Kanaan. Apa dipanggil oleh Nabi Nuh? Ya bunayya. Jadi kok raya that geuhôi Teungku? Nabi Nuh ateueh bukét. Nabi Nuh itu berada di atas gunung, anaknya di, aneuëk geuh lam gampông, meunyoe hana raya keumeusuk, pane deh deungoe. Iji dakwah bék teumanyong, hanjeuet taseuôt meunyoe bak dakwah. Meunyoe peureulée keuneuk teumanyong-teumanyong bak dakwah, nyan neuundang Abdul Somad. Abdul Somad dia ada sesi tanya jawab. Semua pertanyaan sanggup dijawab oleh Abdul Somad. Ini Abdul Wahid, kalau banyak tanya, cok mik-mik keu kah, keu kuak woe. Ha, ku ilong. Ilong kupeugah aja meunyoe jawab nak kudoa ilong. Meunyoe peureulée keuneuk teumanyong bak abati dia. Nabi Nuh memanggil anaknya, "Ya bunayya, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Hai aneuëk, boh até jantong, jak sajan lôn, ék lam betra bék lé tadangan ureuëng gampông. Tan jituri Allah Ta'ala, irkab ma'ana, naiklah beserta kami. Wala takun ma'al kafirin, nak, engkau jangan berada di tengah-tengah golongan orang kafir. Apa jawab anak Nabi Nuh? Ayoh, lôn kué ateueh bak u, ayoh. Aneuëk bak bak u lham. Kué ateueh bak kayée nyang manyang, ayah, pohon kayu akan tenggelam anakku. Kué ateueh bukét, ayah, bukét-bukét lham. Kué ateueh gunong, ayah, gunong-gunong akan tenggelam anakku, tidak ada yang akan tersisa, semua akan tenggelam, semua akan binasa. Begitu Allah mengatakan, kecuali yang akan selamat mereka yang naik ke dalam betra ini. Wahai anakku, mari kemari nak. Aneuëk, keunoe, iseuôt lé aneuëk, ayah, keunoe. Tinggai Nabi Nuh, yeh, kok ipakat lôn meunan. Maka Nabi Nuh meneteskan air mata. Lalu Nabi Nuh memanggil istrinya. Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita, semua akan tenggelam, semua akan binasa. Oh my darling, come on, let's go. Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh. Meunyoe bahasa tanyoe, meunyoe bahasa tanyoe, nyoe bèk salah deungoe. Kalau bahasa kita, geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, "Bang Nuh." Meunyoe bahasa tanyoe. Bèk enteuk na bahasa meunoe, Teungku Wahid. Trok bak Nabi Nuh geulecehkan, Bang Nuh geujak kheun. Hana jeuet lagèe nyan. Alah, hai bangai hai. Hana carông-carông geudeungoe dakwah. Ka lét nèk geujak lé. Peugah lé keu kah. Dipanggil. Rupanya istri Nabi Nuh mengatakan, "Lôn keuneuk jak sajan si Kanaan. Saya ingin naik ke atas bukit, bukit akan tenggelam. Saya naik di gunung, gunung akan tenggelam." Semua yang diucapkan oleh istrinya, semua bukan. Geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai adindaku, mari bersama kakanda, kita naik ke dalam bahtera, semua akan tenggelam." Namun istri Nabi Nuh tidak mau naik beserta Nabi Nuh. Nabi Nuh meneteskan air mata. Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai anakku yang tercinta, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja. Kini semenjak engkau kecil, Nak, engkau kutimang, engkau kusayang, kau buah hatiku, Nak. Ayah begitu cinta kepadamu, Nak. Bak kau makan, ayah suapin, Nak. Kupeluk kau di tengah malam, Nak. Tapi apa yang terjadi hari ini, wahai anakku? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Selamat tinggal, anakku. Inilah terakhir kita pertemuan kita, Nak. Kita tidak akan pernah berjumpa lagi, Nak, sampai di akhirat. Kau bukan golonganku, wahai anakku, karena kau tidak mau beriman, anakku. Selamat tinggal, anakku, selamat tinggal." Nabi Nuh melambaikan tangan untuk anaknya. Lalu Nabi Nuh mengatakan pada istrinya, "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan bersama, sebantal kita tidur bersama. Terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi apa yang terjadi hari ini? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Oh my darling, goodbye." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, "Göt-göt panyang iku. Geulungku panyang mata." Akhirnya tenggelam istri Nabi Nuh dan anak Nabi Nuh lam ie raya nyan, lham peurumoh Nabi Nuh. Kita hari ini juga demikian. Anak-anak kita karam, lham aneuk tanyoe, peurumoh tanyoe lham. Tapi mereka bukan karam dalam air, mereka karam iman. Ci neukalon uroe nyoe bak TikTok ureueng inong Aceh. Neujeuet kalon ureueng inong Aceh uroe nyoe bak TikTok. Hana jeuet. Paléng ngeri teuh. Bahasa ureueng inong Aceh uroe nyoe, Teungku lakèe meu'ah. Ék tadeungoe bahasa gob. Imeukat ubat kuat, gob na cit imeukat ubat kuat, Teungku. Imeukat rukok bak TV ci neukalon. Rokok dapat pulan-pulan, tapi gambar rukok sensor. Sensor. Na tom neueu bak rukok, imeukat rukok bak TV, teupeuleumah rukok, igamba ureueng piep rukok. Hana. Malah kadang-kadang awak luwa nanggroe meurukok, isensor, diblur, diblur, bèk deuh ureueng piep rukok. Rukok. Nan deungoe lé? Peue na nyang pat gadôh peugah haba sinong nyan, ka mulai bunoe jih sabe-sabe peugah haba. Karu keudeh sinong nyan dua. Ka éh lé keudeh lé. Kugeulawa ngon loudspeaker nyan. Ka éh. Nyoe sang model-model inong Nabi Nuh jih nyoe. Ka. Wah, buka, buka lé, hana ka kugura mayang. Jadi, nyang lôn keumeung peugah neukalon. Ureueng inong Aceh uroe nyoe bak TikTok, imeukat ubat kuat. Ipeugah haba hana jeuet deungoe. Nya kan? Phon-phon teuta-eu meujilbab, teududoe singoh ka laén lom, lusa raya, sampai membongkar aib suami dan sebagainya. Ureueng inong Aceh. Masya Allah, naudzubillah. Hana jeuet lé. TikTok, TikTok ureueng Aceh uroe nyoe kok yo teuka. Teuta-eu bak-bak YouTube, ta-eu bak-bak YouTube, eu bak-bak TikTok, ta-eu ata gob, ata luwa, ata Jawa. Ikot menjadi inspirasi kepada kita. Cara peulara iték, ipeurunoe, bagaimana cara pula bak kayèe, cara igasi bak kayèe, cara macam-macam dipula bak kayèe. Nyan ipeuleumah, jadi jeuet keu inspirasi keu tanyoe. Bak gob, bak tanyoe ureuëng Aceh. Masya Allah. Nyang na maju dumpeue nyan. Puak nyang na maju keu lagu-lagu tu gaya Aceh. Ngon lagu, lagu pih lagu-lagu tu. Nyoe bom mau meuguncang. Ya Allah, hana lé ureuëng nyang lôn sayang. Rasa bom mau meuguncang, meugeuyok-yok tu donya itu hancô lia. Nah, ni. Pakon hana contoh-contoh nyang göt? Hai, mé. Ha, uroe nyoe nyang neukalon sifeuet-sifeuet tanyoe. Maka nyoe keu karam tanyoe. Na inong Nabi Nuh lam ié raya, inong tanyoe nyang keu model-model nyang karam. Aneuk tanyoe, aneuk Nabi Nuh hai tem, aneuk tanyoe keu nyan teuh. Pesantren, ikeue pesantren na lapangan bola. Di samping masjid ada lapangan bola, di samping masjid lapangan bola. Le ya Aceh, le. Di Simpang Ulim pat lapangan bola, ke samping masjid kan? Samping masjid. Di Teupin Raya, di Teupin Raya, dayah Teupin Raya bak ulèe titi kan. Nyoe blah noe dayah masjid ubé raya, inoe lapangan bola. Awak main bola, ipeudong moto keudeh, siap ijak nyang keudeh lam lampôh meuseujid peudong moto. Hinan tren. Ha, isok di luwa puntong, hinan wét-wét, rrrr, ijak. Nyan rab rata-rata nyan. Ka meucih hinan mantong lôn meupeugah. Yak meusalén keudeh bak masjid, i keudeh bak masjid, sok sipatu ngon luwa puntong. Dak bak masjid nyan, lam lampôh masjid, baru jak bak lapangan bola. Uroe nyoe na nyang abéh gura kan keu ipak ideh kai musu beuet, bak masjid kai pudeb tip. Tapi mantong awak nyan bak lapangan bola. Watèe azan, ya azan masjid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah, mari kepada salat. Beudôh ayah dong bak pintoe meulasah. Geuhôi lé ayah, "Aneuk, lôn bak pintoe meulasah." Itôh lé aneuk, "Lôn bak gon bola." Keunoe kajak aneuk, keunoe neujak ayah. Han kajak keunoe teulah aneuk, han neujak keunoe teulah ayah. Uroe nyoe final ayah, tanyoe lawan Bireuen Puntong, Bireuen Puntong lawan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meuseujid, tahôi peurumoh, "Peurumoh, lôn bak pintoe meuseujid." Itôh lé peurumoh, "Lôn bak geurupoh iték." Aneuk iték lhèe neuk teuk aneuk iwoe. Ci neukalon. Masjid nyang tapeugöt uroe nyoe di Aceh, hana rayeuk masjid. Masjid di Aceh hari ini kecil-kecil. Pat masjid nyang ka raya that uroe nyoe di Aceh? Hana. Ipat i Nagan Raya, ipat daerah Peulanteu keudeh, daerah Peulanteu, nyang na ipeugöt masjid 1000 tiang kalau meulheueh pih. Ya kan? Artinya hana rayeuk masjid meunoe lôn peugah. Hari ini nampak masjid itu besar. Tetapi pakon rayeuk masjid maknanya ureueng hana, hana ureueng di dalam. Watèe tapeuriksa lam gampông nyan na 500 boh KK. 500 boh KK, 500 boh KK. KK itu artinya kepala keluarga. Berarti kan 500 droe ureueng agam ku. 500 droe ureueng agam. Ci meunyoe ba 500 droe nyan geujak u masjid, na meuhi rayeuk masjid. 500 droe. Suboh 500 droe itu kepala keluarga. Karena dia punya, karena dia KK kepala keluarga, tentu punya istri. Coba sambil pigi, dia pegang istrinya. "Dek, yak tajak u meuseujid." 500 droe, geuba peurumoh geuh mandum. Meunyoe peurumoh na 500, berarti 1000 droe ureueng meuseujid. Istrinya tinggal pegang anaknya, geumat aneuk, i rumoh kan na lapan, teu na nam, na tujoh i rumoh. Tacok aneuk saboh taba, yak nyak tajak u meuseujid seumayang suboh, lhèe geujak i rumoh. Satu rumah tiga orang berangkat ke masjid. Meunyoe 500 boh KK, 3 kali 5, 15, 1500 droe ureueng di masjid. Na rayeuk meuseujid tanyoe? Hana na rayeuk meuseujid nyang kana, hana padang ureueng. 1500 droe ureueng meuseujid. Nyan lhèe tajak i rumoh ka limong. Tapi ternyata hari ini watèe tapeuriksa meuseujid, kon lhèe saboh rumoh geujak meuseujid, lhèe geuh meuseujid, laén rumoh. Ya kan? Malam baroe, poh 4 malam lôn tuan beurangkat, lôn jak u Samalanga. Lôn jak u Samalanga, poh 4 lôn beurangkat, karena lôn piôh di Blang Bladeh, sira lôn aju aneuk miet, lôn beurangkat. Suboh lôn seumayang di Masjid Alutho, di lewat Alulhok Peureulak. Masjid bak blang nyang ubit raya masjid, pakai kaca, pakai AC. Watée suboh, lôn piôh, lôn peudong moto, lôn seumayang, paih lagée lôn peugah nyan lhée geuh lam masjid. Lhée geuh. Tamah ngon lôn sidroe, nyang keu nyang barô na peuet. Meutujoh han trok. Lhée geuh ubit raya masjid, lhée masjid. Masya Allah. Nyang keujeuet maka hadirin yang berbahagia hari ini nyang keunyan ka karam. Hana lé, biasa mantong ureuëng azan, biasa azan, azan laju inan, hom keunan, ikeue masjid inan, ureuëng nyang meukat-meukat laju kafe teuhah laju macam laén. I sampéng masjid ureuëng meukat bodrin inan, i sampéng masjid dumpeue laju. Tanyoe ka duek kheun-kheun keu ureuëng kaya, kaya, nyang ureuëng meukat bodrin sampéng masjid, ya, mu masjid nyang keutamong. Ureuëng teumempé ban bak ulée masjid inan. Inan geutempé-tempé ban, tapi mu masjid nyang keutamong. Macam-macam dum neukalon. Nyan, lam masjid padum droe ureuëng sagai. Maka hadirin yang berbahagia, ha, inilah Nabi Allah Nuh karam aneuk ngon peurumoh. Rupanya akhraja Nuhan minas safinah yauma Asyura, keluar Nabi Nuh dengan kapalnya 10 Muharram. Apalagi akhraja Yunus min batnil hawat, keluarnya Nabi Yunus dari perut ikan juga yauma Asyura di 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot, lam pruet eungkot, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan ya Allah kecuali Engkau. Inni, aku ini ya Allah, kuntu minadh dhalimin, aku ini termasuk orang zalim ya Allah. Sini kalian, Nabi Adam mengatakan dirinya zalim, Nabi Yunus juga mengatakan dirinya zalim. Jadi le Nabi peugah droe zalim, mengaku diri salah. Nabi Muhammad ada yang mengatakan istighfar Nabi satu hari satu malam 100 kali. Na nyang peugah leubeh istighfar Nabi, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Kenapa Nabi kita astagfirullah lakée ampun bak Allah? Apa salah Nabi kita? Nabi kita tidak bersalah, tapi masih merasa diri bersalah. Merasa diri bersalah. Jadi nabi-nabi peugah, "La ilaha illa, aku salah ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Peugah droe salah. Jadi bak peugah droe salah nyan payah. Hari ini kita menyalahkan orang lain, tapi jarang sekali orang yang mengatakan dirinya salah. Andai kata ada orang mau mengaku diri salah, meugabuk tan donya nyoe. Hana patéh. Seorang istri mau mengaku salah pada suami, meugabuk tan. Teuk lakoe ba. Neupeumaaf lôn, bang. Lôn salah, bang. Puta salah ka. Peumaaf, bang, lôn salah. Puta salah ka peugah. Lôn selingkuh. Treb ka. Baru 2 buleuen. Pane agam? Mata bak HP, nyang ikuteun bang tiep malam, i-DM lôn, i-inbox lôn, ipeugah sayang lagi ngapain? Hai ikuteun bang, tapi ikheun sayang. Rupanya di istri mengaku salah, neupeumaaf lôn. Rupanya meugeuklik di lakoe, lakoe juga mau mengaku salah. Leubeh raya lakoe klik. Geutanyong peurumoh pakon, bang, lôn pih salah cit. Droeneuh peue salah, bang? Lôn pih lagèe ka jih selingkuh cit. Droeneuh ka trép, bang, ka 6 buleuen. Neupeumaaf lôn, bang, nyang keu kah bèk ka ulang-ulang lé, katanya. Lôn ka peumaaf cit, nyang keu droeneuh bèk ulang lé. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Lakoe, astagfirullahalazim. Berpelukan. Ya, kagak lah dua. Kalau mau mengaku salah. Tapi karena nyoe tanyoe udép tanyoe tidak mau mengaku diri salah, maka menyalahkan orang lain. Si salah droeneuh. Phon inong kheun, salah droeneuh. Soe lakoe bèk ka salah-salah kèe, tok salah ka. Salah droeneuh, salah ka. Ini lah salah ka, tapi droeneuh nyang na neupeusalah, si salah lôn, droeneuh salah ka, salah. Beujak tajak Pageue Syik malam nyoe. Beujak tajak Pageue Syik, poh 3 malam baru ma Pageue Syik. Poh 3 malam, cuba bayangkan. I Pageue Syik teungoh na keugiatan geuh. Hai, maksud jih teungoh peugah KTP gob. Assalamualaikum, Pak Haji. Assalamualaikum, Pak Haji. Budak Pak Haji buka pintu. Mupajai nyang deungon tu. Piôh dalam. Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh na bacut lôn keumeung Pak Geuchik. Nyang bèk tantang hana lôn anggap droeneuh sibagai ureueng tuha Pak Geuchik. Tantang horeumat that Geuchik, anggap ureueng tuha. Watèe karu jak Pak Geuchik. Nyoe Pak Geuchik lôn peugah Pak Geuchik, nyoe tok salah jih Pak Geuchik. Peue inong hanjeuet meutapakèk pih. Inong hanjeuet meutapakèk. Soe lé peurumoh, meunyoe hanjeuet neupakèk, keupeue sit meukawen ngon lôn, pakon hana meukawen ngon tiang Telkomsel? Ini Pak Geuchik, sabé tu lôn Pak Geuchik. Cit tok salah jih. Nah, salah. Nyang salah-salah lôn ikeue Pak Geuchik. Salah droeneuh. Ini Pak Geuchik salah lôn. Salah kah? Salah droeneuh. Salah. Pak Geuchik kamoe mang geuton beutôi. Ha, salah kah? Salah droeneuh. Teududoe geuseungap geukheun Pak Geuchik. Seungap. Beutôi lah kah? Salah droeneuh Pak Geuchik. Apa ku. Beutôi Pak Geuchik. Kèe lôn peugah haba sapeue ka salah kèe. Nah, ni salah tanyoe uroe nyoe malah menyalahkan orang lah. Coba semua mengaku diri bersalah. Meugabuet dan meupeulisi hana payah nunggu. Hana payah na peulisi lam donya nyoe kalau kita mau mengatakan diri bersalah. Ngon Allah Taala peugah salah, "Ya Allah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah." Ngon manusia talakèe, na payah peulisi? Hana payah peulisi. Peulisi-peulisi nyan hana buet mandum, hana buet. Payah pré peulisi. Meunyoe mandum mengaku salah, tinggai peugöt penjara sagai beuluwah penjara. Peugöt penjara saboh kabupaten. Ah, nyan ta-eu teuk ban beungoh ju, ban beungoh. Bupati trok. Bupati. Lam penjara ju tamong keudroe keu bupati. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Gadoh ju bak bupati. Merasa diri bersalah. Tanyong lé ureueng, "Eh, rana pota Pak Bupati?" "Peue pota-pota?" "Ata 13M barosa nama." "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Ilikot nyan ka wakil bupati, "Astagfirullahalazim, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Tanyong lé ureueng, "Rana pota?" Nyang keu Pak Bupati 13 ilong eleh peuet meunan keu ureueng nyan. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Ha, bupati nan sampéng bupati, alèh nyang keumuna keundupak mandum tamong dalam. Polisi, "Astagfirullahalazim, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Ada apa-apa? Ah, jangan tanya lagi lah. Apa tanya lagi? Astagfirullah. Alèh nyan Pak Camat, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Pota Pak Camat. Lagèe abah nyan, 500 juta ureueng nyan, "Astagfirullah, astagfirullah." Nyoe mengaku diri bersalah, beuh, bèk lah. Nyoe kon menyudutkan orang lain. Astagfirullahalazim. Alèh nyan, lé Pak Camat, ya, Pak Geuchik lah, ya, astagfirullah. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Pota Pak Geuchik, peue soal, ai péng jalan barosa nama. Astagfirullah. Ilikot nyan tunggu-tunggu imum, astagfirullahalazim, astagfirullah, astagfirullah. Iran pota tunggu imum, alah, breuh pitrah, ya, astagfirullah. Ah, mandum ju nyan teungku dakwah, astagfirullahalazim, astagfirullah. Iran ni teungku, aneh na aku peugah keu gob jih, keu droe kutan, astagfirullah, astagfirullah. Alèh nyan mandum ju ilikot, astagfirullah, astagfirullah, duek ju mandum. Beudôh Pak Bupati, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Salam tinggai luwa, hana lé mandum ka lam penjara Pak Geuchik. Pak Bupati nyoe ka mandum ka u dalam. Semua kita di dalam, apa yang harus kita perbaiki? Mari kita introspeksi diri, mari kita perbaiki diri, tateubiet dari hinoe mandum, ya, tapeugöt, lôn nyang 13 triliun nyan kupulang keu bupati. Astagfirullahalazim, nyoe pat 13 triliun. Geukheun lé wakil bupati, "Ilôn pih nyang 4 triliun nyan, empat, astagfirullahalazim." Pulang péng. Alèh nyan, ilikot nyan ka lé, pokok jih kepala nyoe, kepala jih, wali kota. Ilôn empat nyoe, ilôn 7M sagai. Astagfirullahalazim, astagfirullah, Pak Camat. Ilôn nyang keu ata 500 juta sagai, empat, empat, astagfirullah. Ipak keuchik, ilôn padum lé ureueng nyan lé 120, astagfirullahalazim. Pak, meutamon péng na, ya. Jadi péng nyoe ho taba, mari tabagi-bagi kepada masyarakat. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Bapak-bapak, saudara-saudara, mari kita keluar. Ya, cok péng jumpa bebel tepo teubiet, brrr, teubiet mandum. Ka göt donya. Ya, ni kan mandum lakèe meu'ah, ya, memperbaiki. Maka inilah, coba lihat nabi-nabi, "Rabbana zalamna." Nabi tanyoe geuwoe teungoh malam. Nabi kita pulang teungoh malam, digeudor pintu. Ka jula bacut geuwoe Nabi. Nabi lalée iktikaf di masjid. Geuhôi Aisyah, "Aisyah." Aisyah tertidur. Aisyah ka teungeut geuh. "Aisyah." Hana jaga Aisyah. "Aisyah." Lembut, tiga kali dipanggil dengan lembut, Aisyah tidak bangun. Nabi geucok ija rida, sab geuleueng bak babah pintu. Beliau tidur di depan pintu, sab di luar Nabi tidur. Ka teungoh malam di Siti Aisyah bak geutiek-tiek jaroe uneuen, siblah rot uneuen, geutiek jaroe wie, siblah rot wie. Rupanya hana meuteun sapat, preuk teukeujot Aisyah. Geukalon uneuen, geukalon wie. "Eh, ke mana Rasulullah?" Kok tidak biasanya, ke mana Rasulullah? Allah, geuplueng ju keudeh bak babah pintoe, geujak buka pintoe. Begitu beliau buka pintoe, Nabi bak babah pintoe teungoh. Geuteugom ju lé Aisyah, "Ya Rasulullah." Nabi ban geu Aisyah. Nabi geuteugom Aisyah, "Aisyah, maafkan saya, Aisyah. Saya terlambat pulang." Aisyah, "Ya Rasulullah, maafkan saya, ya Rasulullah. Saya terlambat buka pintu." "Kon gata salah, Aisyah, lôn nyang salah." "Bukan Anda yang salah, ya Rasul, saya yang salah." Bandua mengaku salah. Ci kalon Nabi nyoe. Peugah Nabi, "Lôn salah." Aisyah, "Lôn salah." "Ya Rasulullah, lôn salah." "Kon Aisyah, lôn salah." "Kon ya Rasulullah, lôn salah." Lagèe Samadiyah ju dua geuh. Peugah droe salah. Coba suami kita. Lakoe tanyoe item kan? Watèe meucewek jameun, Aisyah. Ban ka na aneuk dua boh, nyan ai gadôh, tinggai cah. Teungoh malam cah. Cah eu. Cah. Lhèe goe geuthok-thok pintoe, meusigoe pintoe ngon ensel u dalam pintoe. Puah, ma keuh. Lagèe takeubah manyèt di rumoh. Deungoe, geutanyoe nang. Maka hadirin yang berbahagia, inilah maka Nabi kita, ya, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Inilah hikmah dibangkitkan Nabi kita untuk memperbaiki akhlaknya. Maka neukalon tu malam mau mengaku salah. Maka sinoe para nabi-nabi demikian. Jadi Nabi Yunus mengatakan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Dan banyak lagi cerita-cerita di 10 Muharram. Han sempat lé tapeugah nyoe ka teungoh sa leubeh ka. Insya Allah, lain waktu dan kesempatan tasambung leubeh luwah, leubeh panyang. Kiban tapeugah bunoe, ka phon panyang ngon acara bunoe bagi-bagi hadiah. Han tabagi pih awak nyoe ka meuduek-duek até ka trép pre-pre kan. Ya, jadi insya Allah inilah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan hikmahnya Nabi kita hijrah, kita mulai malam ini mari kita hijrah. Hijrah kita tidak perlu berangkat ke tempat yang lain. Hana peureulèe tabeurangkat trok Palestina, ka na awak Iran jeuet seurang-seurang. Itanyoe hijrah hari ini belajar nyang beu jak beuet, mari tajak beuet. Nyang hana seumayang, mari taseumayang. Kita hijrah dari yang tidak baik kepada yang lebih baik. Mudah-mudahan inilah hikmahnya dalam tahun baru Islam ini. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem 12:30 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Aramia. Sebagai penutup, sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan di tengah malam ini doa kita mustajabah, lebih-lebih ini Tasyu'a. Ya. Mudah-mudahan pintu langit terbuka di tengah malam nyoe. Mudah-mudahan doa kita semua diangkat oleh Allah, diangkat oleh malaikat ke langit. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa ya qadiyal hajat, ya mujibas sa'ilin, ya rabbal alamin. Ya Alimu, anta ta'lamu hajatina, ya Allah, faqdi hajatina, ya Karim, faqdi hajatina wa hajati ahli baladi Palestina, ya rabbal alamin. Bibarakati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Alimu, anta ta'lamu hajatina wa maqasidana wa ma nahnu fihi wa nartaji, famnun alaina biqada'i hajatina, ya Allah, ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان يا الله من بلاء الدنيا وعذاب يوم القيامة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة مسيح الدجال. ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh bak lôn tuan sampaikan, kadang na silap kata dan bahasa tutur kata nyang hana gét, lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.